Jirpo lapen jirpi atum, ilitum aphusar atum penang an alam chethan, lobong kengtong po phengnu, labangso phengnu ke paphulote mate ekeng pen turlo pulote ekengtong dokok apot pupu. Halabangso lobong kengtong nangli neli, ilitum ahem adung rai, ilitum adung rai kedo anampi namdur ramlok ajo kedo aning hangpik. Setame rongsopi kedo atum ke non ke ketheklongle kachinine si ke-onglo. Si halabangso lobong kengtong arvo arong kopuson ma puke ake-ongpi atum theklonglo. Setame athe ke ketheklongle atum dolang. Anparta lobong kengtong aphan ilitum Karbi akhei atum kipudam do. Mane ahem jongsi ba kalite mentune jongsi alohi damlo punte halabangso alohi kedam ahem jongsi juha asang an chophe lapen buka ka-ok lapen ke lobong kengtong alo pen jongsi nangliphan an nangpacholonglo pulo tangte nangli pirthe kevang ke apun kechoklo pu henlo ilitum Karbi akhei atum kechipupu. Kali ne kalang ne lake ilitum kachethan tap alam chot. Setame halabangso lobong kengtong aphan ilitum Karbi akhei atum penang an alam mudo. Lobong kengtong athe ke piji ta chiruset pu henlo ilitum akhei atum mate ilitum asar asar atum kipu. Lapen labangso lobong kengtong amu pen setame lek krong ilitum akhei atum. Nanglitum chinilo ne chinine nanglo ne kachini atum do-oji setame non ke ahorma the sere mate alo the alobong kengtong si kijumpiklo pusi ketheklongle atum ta ke-ongpi dolang. Si arong tame neli mo photo along nangpaklangpo. Pen pini ke athe kopi apotsi labangso alobong kengtong athe aphan piji atum kachiruset lapen ilitum Karbi akhei atum alek kosonsi kekrong long ma labangso alam le itum lang nang. Aphrangsi abangke lobong kengtong athe lo, athe ta langmepik, unique pik, lapen athe kedo buron atheng ta lahelo, neli nangpaklanglo, lobong kengtong atheng lo la. La labangso athe henlo, piji atum ta chothekthe, puke chothekthe athe ke lahai a-op pot che-op hetpo, mo kemen an tame arum pen theklok setame angsong pen ke theklongledet titik. Laso apotsi piji atum ta chiruset pu henlo. Lapen lake alangdung lo, lasonsi doji, lapupo. Labangso langdung kecho atum chiniji, phengnu alangdung kecho atum chiniji, langdung angbong pen phengnu alangdung, lorop alangdung punon lapen ilitum ke-e phengnu alangdung punon, langdung angbong pen ke kechomenei alangdung ke lahelo, phengnu alangdung angbong pen ke. Lobong kengtong alangdung pen lorop alangdung a-taste ke prekpik lang lapen kechome ta prekpik lang. Nanglitum mentune nangli hem do pulo tangte kechome atum labangso alorop mate labangso lorop kali, lobong kengtong alangdung nanglitum setame chophitha, chotha, chomepiklo, han punon, kiphi punon lapen kimung punon lake a-taste prekpik. Lapen labangso athe amu kosonsi lek kekrong ma pulote neli nangpaklangpo. La labangso lobong kengtong amu lo. Lasi labangso menlo pulo tangte, labangso alorop alobong kengtong amu ke lek kekrong-i ke lahenlo, lek paikom along tame padunji. Lapen lek pengkhera tame prekjam prekjam alek kasonse do ilitum Karbi akhei atum methang apindeng sumpot along. Si labangso aphengnu alek sit aphengnu amu sitame alek krong pu ilitum aphusar phisar atum than lapen non pusitame ilitum apindeng sumpot along mate lek paikom bene hai along kepajudun lapen kaprek kaprek along tame ha hakuku non abang longledet tahai pu mene sitame hakuku alek along ke ilitum theklonglang. Osomar atum aphan tame paisek lason hakuku osomar atum along ke ilitum aphusar phisar atum chethan. Si lobong kengtong jasemet pini neli nangpaklang ke amu lapen la athe henlo. Si nangli hem adung jongsi dokok pulo tangte labangso lobong kengtong ahan ta chome, a-op ahan ta chome, ilitum Karbi akhei atum choche tema, sitame kechothek abang ke labangso lobong kengtong ke a-op sitame ahan cho latum. Si pini a-video pen lapu-an le ingtonkok lonang, kaprek apor kaprek a-video pen le puthot chetong thunang, te pini aphan abang ke dome thakme.